Oke, pemirsa, sekarang kami lagi berada di Solok Selatan, wisata air panas Solok Selatan. Tah. Suasana lagi mabuih talua bersama istri tercinta yang agak sombong-sombong dikit, melengah-lengah dia. Dia lagi terapi asap air hangat. Halo, 15 minik. 15 minik. Kami lagi mabuih talua. Ni, lagi mabuih talua kami ni. Air panas, alun. Alun lai. Lah pacah. Ah, kalau lah pacah, lah mah. Lah pacah tu. Kalau lah pacah, ndak nan pacah tu. Cubo tes ciek lo. Lah cari air dingin lo. Situ Alek dapat ambiak fotonyo, videonyo. Tagak situ, tagak ente tu. Masak, Pak? Ah, jaket, jaket, jaket. Jaket. Istri aku ni. Rebus telur. Ini laki aku. Ini laki aku. Anak gadis. Anak gadis aku. Ndak air terjun tu, ah. Apo, Nak? Itu ndak air terjun, ah. Dek gempong, ah. Udah masak, Yang. Ayo makan telurnya, Yang. Yuk, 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 makan telurnya. Nak gadis, di mana kita duduk nih? Sini aja lah. Sini aja lah, dak. Situ encak ah. Bia mamandang saketek. Yuk. Ngau. Deh, anak den lai. Tiduang dulu ya. Nan bakilek tiduang lah. Nan kanai asuak aia angek. Uye je, Nak. Uye je lah. Uye. Agak kancang, Dek. Lah, cilam lah. Tu duduak dah, Lisa. Ha. Ha? Iyo. Iyo. Kini lah pandai nak anang-anang. Oh, iyo, ah. Iyo. Lempak pa. Lai. Lempak pa, ya? Lempak pa kau. Hei, Peri mah. Malam ko di bawah. Sobok Peri. Ye, ye. Hah? Kau lah. Alah. Mandi lah. Alah, mandi lah, eh. Pi ka mandi, pi main-main, yo. Mandi, nak mandi lah, capek lah. Apa panik, ha? Yo, jo apa ke situ? Nangis.